Praise Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know, you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart. I feel so blessed when I think. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, para jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sambungan kita muka surat 655. Abdullah bin Al-Mubarak ketika ditanya sampai bilakah baiknya seseorang itu belajar, jawabnya selama kebodohan itu buruk baginya, maka disitulah baik baginya belajar. Jadi sambungan kita daripada pagi semalam, kelebihan menuntut ilmu. Jadi seorang sahabat bertanya, Abdullah bin Al-Mubarak, jadi bila orang tanya kepada dia, sampai bilakah baiknya seseorang itu belajar, maka dijawab selama kebodohan itu buruk baginya, maka disitulah baik baginya kita belajar. Jadi maknanya tempoh untuk kita belajar, maka tidak ada sebenarnya. Aku kata nak tamat habis setakat tu, tak ada. Tapi kalau kita belajar mengaji ilmu dunia ni, dia terhad. Sebab kalau kita ambil ijazah dalam bidang-bidang subjek dunia ni, dia terhad sampai setakat tu saja. Bahkan ada yang orang ambil subjek dunia sehingga kan kena belajar di luar negara bertahun-tahun, balik ke Malaysia sijil tidak diiktiraf, tak ada kerja yang sepadan dengan sijil dia. Makna kerja tu boleh kerja di sana, di sini tak ada setaraf, terlampau tinggi sijil. Jadi terpaksa kena memohon kerja, berpatah balik ambil SPM saja kerja. Jadi khidmat di Malaysia dengan kelulusan SPM. Rugilah belajar lama-lama duduk di luar negara. Itulah nisbah dunia. Tapi agama ni, belajar agama, insya-Allah yang kita ni dicampak di dunia mana pun laku dan tak akan habis-habis. Itulah kelebihan belajar agama.
Jadi sebab itu kata Abdullah bin Al-Mubarak, bila ditanya kepada beliau, maka dia kata selama kebodohan itu baik buruk baginya, maka disitulah baiknya bagi kita belajar. Maknanya tak ada had tempoh lah. Selagi kita belajar, selagi menambahkan pengetahuan kita, lagi bertambah baik dan bertambah baik sampailah kita menemui Allah Subhanahu wa taala. Siapa tak belajar, orang tu jadi bodoh, jahil. Abdullah bin Al-Mubarak juga ketika hampir mati, ada orang yang berada di sebelahnya yang mencatat ilmu daripadanya. Maka ketika ditegur dalam keadaan serupa ini, masih sahaja menulis ilmu, jawabnya, kemungkinan ada kalimat yang berguna bagiku dan belum aku ketahui hingga kini. Jadi sampai di saat dia nak mati ni, Abdullah bin Al-Mubarak, sahabat yang mu'alim ini, orang yang warak ini, ada sahabat lagi duk tulis nak minta lagi ilmu daripada dia di sisi dia, dalam keadaan yang masih lagi nakkan ilmu. Sebab tu dikata dalam keadaan macam ni pun masih lagi ada lagi nak tuliskan ilmu. Dikata kemungkinan ada kalimat yang berguna bagi aku dan belum aku ketahui hingga kini. Itu yang saya katakan, ilmu ni tak habis-habis. Lagi dibuka, lagi kita belajar, lagi kita mengaji, lagi kita mengkaji, maka ianya akan menampakkan keluasan ilmu Allah. Sebab itu diumpamakan dalam ungkapan riwayat hadis atau kama qala, diangkat disebut bahawa jika dihimpunkan lautan dunia menjadi satu, dikumpulkan semua, nak tulis ilmu Allah ni kering tak cukup kalau itu dijadikan dakwatnya. Itulah keluasan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata pula Muaz bin Jabal, ta'allamu ilma fa inna ta'allamah hasanatun wa talabahu ibadatun wa muzakiratahu tasbihun wal bahs anhu jihadun wa ta'limahu man la ya'lamuhu sadaqah wa bazaluhu li ahlihi qurbah. Ala innal ilma sabilu manazili ahli al-jannah wa huwa al-mu'nisu fi al-wahshati was-sahib في الغربة والمحدث في الخلوة والدليل على السراء والمعين على الضراء والزين عند الأخلاء والسلاح على أعداء يرفع الله أقواما فيجعلهم في الخير قادة أئمة تختفي أثارهم ويقتدى بأفعالهم وترغب الملائكة في خلتهم وبأجنحتها تمسحهم ويصلي عليهم كل رطب ويابس وحيتان البحر وهوام الأرض وسياع البر والبحر والأنعام لأن العلم حياة القلوب من الجهل ومصباح الأبصار من الظلمة وقوة الأبدان من الضعف ويبلغ بالعين منازل الأخيار والأبرار والدجاة العلا في الدنيا والآخرة وتفكر في يعدل بالصيام ومذاكرته تعدل بالقيام وبه توصل الأرحام وبه يعرف الحلال من الحرام وهو إمام والعمل تابعه ويلهمه السعداء ويحرمه الأشقياء. Belajar ilmu kerana belajar itu adalah hasanah, yakni kebaikan.
dan mencari ilmu ibadah dan mengintai-ngintainya sama dengan kita masbuk, kita sama dengan tasbih, dan menyelidikinya sama dengan jihad, dan mengajar kepada yang tidak mengetahui itu sedekah, dan memberikan kepada yang berhak itu taqarrub, sebab ilmu itu jalan untuk mencapai tingkat-tingkat di syurga. Dan ianya menjinakkan, yakni menghiburkan di waktu sendirian, dan kawan di dalam pengasingan, dan kawan dalam kesepian, dan penunjuk jalan kesenangan, dan penolong menghadapi kesukaran, dan keindahan di tengah-tengah kawan-kawan, dan senjata untuk menghadapi musuh. Allah meninggikan darjat beberapa kaum dengan ilmu itu, sehingga dijadikannya pimpinan yang dapat diikuti jejak mereka dan ditiru perbuatan mereka. Malaikat suka berkawan dengan mereka dan mengusap-usap mereka dengan sayapnya, dan didoakan oleh semua benda yang basah wala mahupun yang kering, dan ikan-ikan di laut, dan semua serangga, dan binatang-binatang buas di darat dan di laut, dan semuanya ternak, sebab ilmu itu dapat menghidupkan hati dan daripada kebodohan, dan pelita daripada kegelapan, dan kekuatan daripada segala kelemahan, dan alat untuk mencapai darjat yang tinggi di dunia dan juga di akhirat. Dan memperhatikan ilmu itu menyamai puasa, sedang mengingat-ingat menyamai bangun malam, dan dengan ilmu tersambung hubungan kerabat, dan dikenal halal dari haram, dan ilmu penuntut amal, sedangkan amal tetap menjadi pengikutnya, dan ilmu diberikan Allah kepada orang-orang yang akan bahagia, dan diharamkan daripada orang-orang yang celaka dan rugi. Ini kata daripada seorang sahabat Nabi yang saleh, iaitu Muaz bin Jabal, seorang hamba Allah yang saleh yang dihantar menjadi wakil ke Yaman bagi menyelesaikan masalah orang murtad di Yaman. Jadi kata beliau, belajar ilmu kerana belajar itu adalah satu daripada kebaikan, dan mencari ilmu ibadah. Jadi bila kita belajar, maka kata Muaz, itulah satu daripada kebaikan dalam kehidupan kita sebagai hamba Allah. Manakala kita tak belajar, bukan di kalangan orang yang baik, dan kita pula dah dihukumkan belajar agama ni adalah wajib bagi sekalian muslimin dan muslimat. Bukan benda harus, bukan benda sunat, wajib. Sebab datangnya hadis Nabi itu dikatakan dengan sebut Nabi kata, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu menjadi fardu ke atas orang Islam, laki-laki dan juga wanita. Jadi ilmu agama ni lah. Sebab tu dia kata mencari ilmu tu, kata Muaz, satu daripada kebaikan. Dan mencari ilmu tu adalah ibadah. Jadi kita sanggup, orang kata keluar mencari ilmu pengetahuan. Jika tidak ada di tempat kita, kita pergi ke tempat lain. Jika tidak ada di kawasan ni, kita pergi kawasan yang lain. Jadi di mana-mana yang ada ilmu, kita pergi mencari. Siapa yang pergi mencari itu dikira sebagai ibadah. Itu kata Muaz bin Jabal. Dan mengingatinya sama dengan tasbih, yakni kita mengingat-ingatkan akan ilmu sama dengan tasbih. Sebab tu di sistem pondok tuan, dia bukan menghasilkan 3M, tetapi lebih daripada 3M. Sebab kita disuruh membaca, disuruh kita menghafal, kemudian disuruh kita menyelidiki atau mutala'ah, disuruh kita muzakarah, disuruh kita menulis. Itu sistem pondok lah. Kalau 3M ni yang diajar oleh dia orang ni, menyanyi, menari, melompat, itulah. Peringkat sekolah-sekolah. Tu saya ceramah ke Ampang, marah orang. Dia biasa sebut, kata menyanyi, menari, melompat, marah dia. Dia kata tak, menulis, membaca, mengira.
Saya kata tak, menyanyi, menari, melompat. Marah dia terus balik isyak tak sembahyang. Tu jadi bodoh ke tu? Silap sikit nak marah kan. Bila kita marah jadi lagi bodoh. Tuan. Tapi dengan takdir Allah, satu petang tu pukul 6 petang baca warta berita TV 1. Pembaca cerita tu pergi temu duga budak tabika. Kan? Dia tanya cikgu ajar apa di sekolah. Budak tu kata menyanyi, menari, melompat. Padan. Budak mana reti bohong. Terus baca warta berita balik, sambung balik. Kita dah, kita menghafal, membaca, muzakarah, mutala'ah. Dan kita juga menulis. Diajar kita tulis Arab. Imla rencana dalam bahasa Arab. Tok guru kita baca, disuruh kita tulis. Tuan, tu kata imla rencana dalam bahasa Arab. Dibaca karangan bahasa Arab agak dalam 50 perkataan, dia suruh kita tulis. Pandai-pandai sendirilah reka tulis. Lepas tu dia semak pula, tak kena hasiap. Dia tak kira kecil ke besar, dibalurnya. Itu mengaji pondok kan. Jadi kita di sistem di sekolah tak ada macam tu. Kemudian kita ada muzakarah, sebulan sekali kita ada majlis muhadarah, sebulan sekali. Majlis muhadarah ni tok guru latih kita, suruh bercakap. Dia suruh kita baca hadis, dia suruh kita baca Quran, dia suruh kita tafsir sedikit ayat Quran. Dia nak tengok boleh ke tak boleh. Selama yang tok guru duk ajar kita ni, boleh buat ke tak boleh buat. Sebulan sekali. Tak boleh lari. Dibahagi-bahagikan. Bulan ni engkau, bulan ni besok kamu, bulan ni kamu. Nak lari ke mana? Tu kata cuba bercakap sikit, baca hadis sikit. Dan hurai hadis sikit, baca tafsir sikit, hurai tafsir sikit. Tak boleh lari tu. Itu sebulan sekali. Jadi kami dilatih macam tu lah sistem pondok dulu ni. Maka alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat memperolehi ilmunya, dan kita rasa seronok dengan keadaan itu, dan kita boleh sumbangkan ilmu kepada orang lain. Itu satu kebaikan sistem pondok. Jadi bila kita mengingati sama dengan kita bertasbih, kata Muaz, ya, ingatkan ilmu. Dan barang siapa yang menyelidiki, sama dengan jihad. Makna menyelidiki ini kita mutalaah kitab-kitab. Jadi selama mana kita mengaji, disuruh kita mutalaah kitab-kitab, nak semak, tengok lagi kupasan-kupasan. Kadang-kadang satu hadis maka kita kena rojok sampai 2-3 di kalangan pandangan para ulama muhaddisin, ataupun lebih daripada itu. Kadang kita tengok pandangan Imam Bukhari contohnya dalam hadis ni, tengok pandangan Imam Sahih Imam Muslim, kemudian tengok pula pandangan Imam Nawawi. Jadi kita rojok itu sebagai kita menyelidiki. Jadi orang yang menyelidiki dan juga yang mentelaah pelajaran ni sama dengan orang yang jihad, kata Muaz bin Jabal. Dan orang yang mengajar kepada orang dengan ilmu yang diperolehi adalah mendapat pahala sedekah. Kita tolong ajar orang tak reti, orang tak tahu, tolong sampaikan ilmu, kita dapat pahala sedekah. Itu kebaikan itu. Jadi banyaklah sedekah-sedekah yang disampaikan oleh tuan-tuan guru kita, para muallim kita. Tak henti-henti mereka menyampaikan kuliah ilmu-ilmu, disampaikan tanpa rasa jemu, mendidik masyarakat, memberi pengajaran pada masyarakat. Jadi untungnya mereka mendapat pahala sedekah, kata Muaz. Dan memberikan kepada yang berhak itu taqarrub. Dan ada ilmu-ilmu yang kita sampaikan, lalu kita berikan kepada mereka-mereka yang berhajat hendak kepada ilmu, maka kita dinamakan insan yang taqarrub. Apa dia taqarrub? Orang yang mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala, menjadi insan yang muqarrabin, yang dekat dengan Tuhan, hampir dengan Allah, disayangi oleh Allah.
Kalau pandangan kata Syahid Al-Ustaz Hasan Al-Banna, melahirkan insan yang murabbi, dia kata. Melahirkan insan yang murabbi, orang yang sungguh-sungguh beriman dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu dia tak rasa takut dah. Orang yang macam ni sampai mati pun matilah, namun ia tetap juga memperjuangkan agama Allah sampai ke titisan darah yang terakhir. Sebab itu Syahid Al-Ustaz Hasan Al-Banna dimaklumkan, jangan keluar pada hari ini ada orang nak tembak, nak bunuh, maka dia kata yang menentukan hidup dan mati adalah Allah. Bukan di kalangan kita manusia yang menentukan hidup dan mati. Dia keluar juga bila dia keluar ditembak, mati dalam perjuangan. Itulah di Mesir. Nah, cerita di Mesir. Maka gugurlah syuhada Al-Syahid Al-Ustaz Hasan Al-Banna, ditembak mati. Dia bukan mencuri, bukan perompak, tetapi dia menyatakan beriman kepada Allah dan mengajak seluruh masyarakat beriman kepada Allah, tapi ditembak. Itulah gugurnya para syuhada. Begitu juga Tok Janggut di Kelantan, mengajak manusia untuk beriman kepada Allah dan menentang segala bentuk penjajahan di kalangan bangsa orang putih yang mencecah kaki ke tanah Melayu. Maka Tok Janggut diganti tangkap, digantung sampai mati, dibunuh kemudian digantung, kaki diikat, kepala ke bawah, dibiarkan tergantung tu. Semua orang lalu pakat tengok dengan harapan bagi pihak penjajah supaya orang takut dan menjadi contoh teladan, tak berani lagi menentang penjajah. Tetapi salah. Anggapan itu salah. Bila satu yang mati, 10 yang bangkit menentang. Bila 10 yang mati, 100 yang bangkit menentang. Jika 100 yang mati, 1000 yang bangkit menentang. Jihad tidak akan habis. Itulah kita tengok tokoh-tokoh agama yang mereka ni adalah orang yang berjihad di jalan Allah, maka mereka tidak rasa takut. Tu jadi manusia yang taqarrub. Sebab ilmu itu, kata Muaz, untuk mencapai tingkat-tingkat di syurga. Jadi siapa menuntut ilmu, itulah tingkatan-tingkatan kita untuk di alam syurga Allah nanti. Sebab syurga ni dia banyak lapis, banyak pintu. Dan ia menjinakkan di waktu sendirian. Jadi waktu bila kita duduk bersendirian dengan adanya ilmu, cuba kita rojok balik, kita mutalaah balik kitab-kitab kita, baca balik tengok, maka itulah hiburan bagi orang mukmin. Rasa seronok dengan hidangan-hidangan ilmu itu. Dan kawan-kawan dalam pengasingan. Jadi ilmu ni kalau kita duduk terasing seorang-seorang, maka ilmu lah menjadi kawan kita, menjadi teman kita yang paling rapat. Dan kawan juga dalam kesepian. Masa sunyi, sepi, ilmu lah menjadi teman kita. Dan penunjuk jalan kepada kesenangan. Jadi jalan yang ditunjuk ini, itulah ilmu yang diumpamakan oleh kata-kata orang yang cerdik pandai, para cendekiawan. Ilmu ibarat seperti mana pelita, cahaya yang menyuluh dan menerangi kehidupan. Dan ia juga menjadi penolong menghadapi kesukaran. Jadi apabila kita ni kesukaran apa sekalipun, yang nak menyelesaikan kita ialah ilmu. Tak ada ilmu jadi bertambah bodoh, bertambah sukar kita. Dan keindahan di tengah-tengah kawan-kawan. Jadi kita ada ilmu, menjadi kita ni dipandang cantik dan indah di tengah kawan-kawan kita yang ramai. Sebab apa? Orang nak cari yang berilmu bagi nak bertanya dan mendapatkan suatu pandangan dan pendapat. Jadi cantik pada sudut pandangan kawan-kawan. Dan senjata untuk menghadapi musuh. Tanpa ilmu, kita akan diperangkap, ditipu oleh musuh. Dengan ada ilmu, inilah jadi senjata untuk kita melawan musuh. Musuh tak akan berdiam diri. Ada saja jalan akan dilakukan.
Dan Allah meninggikan darjat beberapa kaum dengan ilmu itu sehingga dijadikan pimpinan yang dapat diikuti jejak mereka. Ini boleh kita tengok dalam Quran. Allah menjanjikan diangkat ke darjat yang tinggi dan orang yang berilmu menjadi pimpinan kepada golongan-golongan yang lain dan mengikuti jejak langkah orang-orang yang lain, insya-Allah. Dan ditiru perbuatan mereka pada orang yang ilmu, yang alim, beramal, perbuatan mereka menjadi ikutan bagi orang-orang yang soleh dan insya-Allah ikutan bagi orang ramai. Dan para malaikat suka pula berkawan dengan mereka dan mengusap-ngusap mereka. Orang yang berilmu ni, malaikat berkawan dan diusap-usapkan dengan sayapnya dan didoakan oleh semua benda-benda yang basah ataupun yang kering, ikan-ikan di laut dan serangga-serangga, binatang-binatang buah di darat, di laut, semuanya binatang ternak mendoakan untuk orang yang belajar ilmu dan yang menyampaikan ilmu. Ni boleh rujuk hadis disebut dalam kitab Tarbiyah Al-Walad fil Islamiyah. Dia kata ikan-ikan di laut dan para malaikat ikan di laut, semut dalam lubang, tolong mendoakan untuk orang yang menyampaikan ilmu dan belajarkan ilmu. Nampak begitu sekali tuan. Betapalah mulianya makhluk yang macam tu, tolong berdoa untuk mereka ni. Sebab ilmu tu dapat menghidupkan hati daripada kebodohan dan pelita daripada kegelapan dan kekuatan daripada segala kelemahan dan alat untuk mencapai darjat yang tinggi di dunia dan juga di akhirat. Itulah kata ilmu. Daripada kita duduk dalam kegelapan, tu yang Allah kata dalam Quran, minaz zulumati ilan nur, dikeluarkan daripada kegelapan kepada cahaya. Maknanya kita dikeluar daripada alam jahiliah kebodohan kepada cahaya iman dan Islam. Itulah yang terkandung dalam ilmu agama. Dan memperhatikan ilmu menyamai dengan puasa, sedangkan mengingat-ingat menyamai kita dengan bangun malam. Dan dengan ilmu itu tersambunglah hubungan qarabat dan dikenal halal dan haram. Ini kelebihan ilmu lagi, kata Muaz. Dengan kita berilmu, dengan memperhatikan, dengan kita mengulang kaji ilmu-ilmu, sama dengan kita puasa. Diberikan ganjaran begitu. Dan mengingat-ingatkan dengan ilmu ni pula sama dengan kita bangkit sembahyang malam. Itu kelebihannya. Nak bangkit setiap malam payah, tuan-tuan. Bukan senang bangkit sembahyang malam ni. Satu daripada amalan yang agak berat. Nak tinggal bantal tilam, nak tinggal bini sebelah, bini nak tinggal suami, oi payah tuan. Bukan senang. Tapi dengan kita menuntut ilmu ni, maka diberatkan kita dalam dapatnya sembahyang malam, bangkit menyamai dengan sembahyang malam. Dan dengan ilmu tersambunglah hubungan kerabat, adik-beradik, kaum kerabat, dan dikenali halal dan haram. Kalau kita tak belajar, mana kita tahu halal dan haram? Mana kita reti kenal adik-beradik tak adik-beradik kalau kita tak belajar? Mungkin kalau kita tak belajar jadi bodoh, ada pasangan datang ke pejabat agama Islam wilayah persekutuan. Dia mari masa tu berjumpa dengan sahabat saya, Allah yarham, Ustaz Sulaiman Endut. Dia menjaga nikah cerai kahwin pendaftar. Dia mari ke pejabat, satu pasangan ni dia minta, dia kata, Ustaz kami nak menikah. Jadi kata Ustaz Sulaiman Endut, kamu mana boleh menikah perempuan dengan perempuan? Tak, dia kata saya laki-laki, dia perempuan. Ni pasangan lesbian. Mari nak menikah. Dia berani, dia cabar Ustaz Sulaiman. Kalau Ustaz tak bagi kami menikah juga, apa-apa terjadi Ustaz tanggung dosa kami. Boy, punya biadab. Apa-apa kami buat, Ustaz tanggung dosa kami. Ustaz Sulaiman kata, boy, engkau buat dosa, suruh aku tanggung. Panggil ustazah, bawa masuk bilik pergi semak tengok. Memang perempuan, jenis tomboy. Ustaz Sulaiman kata, awak buat juga, sumbat dalam penjara. Mau masuk lokap.
Diam terus. Dia kurang hajar tu budak-budak. Itu pasal bodoh. Tak mengaji. Dia tak reti halal haram. Dia kira nak puas nafsu dia. Mari boleh ugut kita ni ustaz di pejabat agama. Itulah tuan-tuan, manusia sebagai contoh. Jadi dia tak kenal halal haram sebab dia tak belajar. Jadi ilmu itulah sebagai pimpinan amal, sedangkan amal tetap menjadi pengikutnya. Al-ilmu imamul amal, ya, ilmu sebagai pemimpin bagi amal, amal sebagai imam, makmum. Dan ilmu diberikan Allah kepada orang-orang yang bahagia, yang akan bahagia, dan diharamkan daripada orang-orang yang celaka dan rugi. Jadi orang-orang yang menuntut ilmu, yang mempelajari ilmu, mencari ilmu akan mendapat kebahagiaan di sisi Allah. Orang yang menentang dan tidak mau menuntut ilmu, mereka tu celaka dan rugi, dan berdosalah mereka di sisi Allah, sebab benda tu wajib. Jadi itulah pandangan kata sahabat yang soleh Muaz bin Jabal. Wallahu a'lam. Insya-Allah kita sambung besok pagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asril insana lafi khusr. Ila allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So far from you,